En hingað eru komnir tveir glæsilegir fulltrúar yngri kynslóðurinn í leikhúsinu, þeir Hilmir Snær Guðnason og Stefán Karl Stefánsson, en þeir leika saman í sýningunni með fulla vasa af grjóti og smíðaverstaði Þjóðleikhússins. Við skulum bjóða það velkomna. Já, þú ert mikill skemmtikraftur, Stefán Karl. Já. Ég fannst að þurfa að rífa þetta eitthvað upp, þetta. Já. Þú var að svo lélugu þáttu fram til þessa. Brjóta svolítið. Nú var írskur leikstjóri sem kom og setti þetta upp. Já. Og eigin maður höfundar og hann heitir Ian, ég get ekki borið það fram. Hva? Reyndu, reyndu. Ian McElhinney, þú getur það. Nei, ég reyndu. Ian McElhinney. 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 Ian McElhinney. Hann búin að setja upp sýninguna allan heim. Var hann með þetta alveg tilbúið eða... Já, þetta fann sér satt í pakka heim. Nei, hvernig? Jó, þetta, hann náttúrulega búin að setja þetta upp mjög oft og hann svona með aðferðina við þetta alveg á hreinu náttúrulega. Já. Fenguð þið ekki að bæta hann inn í við? Jú, við unnum með honum í viku og hann setti upp svona kortið að sýningunni og svo fór hann og skildi okkur eftir og við reyndum að gera best úr þessu. Ég langa til þess að við fáum að kíkja á þetta brot sem var tekið upp í Þjóðleikhúsnum daginn. Gerðu það, segðu síðan hvor okkur betri. Ó, ok. Já, bara, ef þú fór. Ég gerðu það. Við verðum að fá komast í þessar mynd. Við myndum græða mikla peninga. Jú, eigum að spyrja hvort við meðum vera með í myndinni. Nöyt, þá erum við að fara í þessa asnalu búninga. Ég myndi aldrei láta sjá mig í þeim. Já, en kannski myndi þeir uppvöld okkur og fara með okkur til Ameríku og gera okkur kvikmynd. Eins og hann manna. Kvöldi? Já, Home Alone. Nei, pabbi myndi aldrei leifa mér að fara. Þið leifa mér að milljóna mæningur? Nei, ég væri víst að taka við búðinni. Viltu frekar vera kjötkaup maður heldur en millit? Nei, en pabbi... Líka mér kjöt, þú kjöttir verið stofna. Ég skal hugsa málið, en ég verð samt að spurja pabba fyrst. Ekki ég. Og Stefán Karl, já. Er þetta byggðið að pína því að taka örfá svona riverdance spor fyrir okkur hérna? Já. Í lok viðtalsins. Jæja, það eitt annað. Maður látið syngja, maður bróðar í viðtal og svo þetta orðin bara söngleikur. Já. Maður að skýt nýta því, finnst þú út komið? Brenna mig út. Já. Vilma, ég hef ekki að spila einhvern írskan smett. Já, já. Bara hérna. Þetta já, þetta ekkert mikið plás, en... Ég skal fara mig hingað. Já. En ég hérna, eiginlega neita að dansa nema að Hilmir gerir eitthvað líka. Hilmir, myndir þú kannski taka eitt spori líka? Ég gert það bara strax, sko. Já. Bara svona. Nú okay. Getur þú byrja. Já, nú er hann búinn, sko. Já, ok. Nú ég, ok. Getur hvað mamma segir? Takk að þið kærlega fyrir Stefán, þetta algjörlega óborganlegt að sjá þetta dansar yfir þess. Takk að þið fyrir. Heyrðu og ég bara alltaf hveti alltaf til að sjá þessa sýningu, hún alveg frábær og þetta mikið þrekvirki hjá okkur að halda þessu út við þarna í góðan 2,5 tíman á þess að fá okkur hlé. Og ég þakka okkur hjartanlega fyrir komuna. Sjáum við þið, takk fyrir. Takk.